Lamao bachai kok salai tongma hasteni tei haste phataro tongnai joto Tiprasa. Tini belai khe uanama singsa tei uanajaknai kok. Sara Tripura ni TISF ni Students Organization ni borom gwnang President Sajra Debbarma tei bini loge tongnai koyekjon chwraini sakao je student organization rok, je leader rok, Tiprajwk rok romphrekjak khe, Tiprasa rok bujak tokjak wngkhe, Tiprasa rok molest khaijak hwnkhe khorang tisao. Tabuk khe buini bangwi khorang tisao borok. Tabuk khe je khorang tisanai rokni sakao, khorang tisanai leader ni sakao se yak tisajak kha miya phro. Sabo yak tisakha? Tei tamo a yak tisa phro borok kok khuk sitra tamo saka, abo belai khe uansukjaknai tei uanama singsa kok. Kono ekta kalabari ba kono ekta onusthan ni borok nongkharkha. Nongkharma somoyo borok lamao bachai kok salai tongma somoyo Sajra bai kok salaima bisingtwi saimankha, lamao kok salai tongmani jorao borok khorang kotor khe hothat khe chirikkha, sak nangya khe saka. Phainai achomsa borno bu tok tei swprak khai pai khaisi. Tei tamo hinwi saka, je saka abo belai uanama singsa kok tei belai uansukjaknai kok. Agartalar malik tumra na. Agartalar malik tumra na. Agartalar malik ni mone korso? Ahai hinwi sawi swprak kaisa student leader. Tiprasa student leader, je student leader, student ni somosya tei Tiprasa rok je kuno romphre sokphre, je kuno otyachar khe khe borni bai khorang tisao. O khorang tisanai leader ni uporo se omo hai khe direct omo hai khe khairago. Sabo khaika? Purbo Pakistan, Bangladesh ni thuluk rok bai rwkhlai rohorjagwi nai Tripura o settle wng phainai rokni bongsodor rok. Orthat Bangladeshi bongsodor. O kok rokno khwnawi thwi kulugwi phaikaisi, tungflawi phaikaisi. Tamoni bagwi chwng Tiprasa rok thansa khlainai phiyokjaknani bagwini choba khaima tong. Tini je situation no chwng phai sokpaikha, tei agami dino tei bwswk jora tei hamya situation no thang sogwino. Je norok tei wade wansuk omo Tripura no Agartala malik hinwi wansuk hinwi wansuk. To chwng to nai tongmani je o jaga chwng joto no maintain khai state o santi khai tongmani bagwi chwng tei agini simi bono hai khe santi. Kintu bongni intention, bongni wansukmung je amo hai chwng abono belai no naharwi manliya, chwng abono khwnai manliya. Mane je kok sawi tongnai bubagrani pisano kok sai tongnai bini bwsajwk bo to romphrekjaknai, bo bo to tokjaknai, tangjaknai. O situation no imagine khaimiya jara borok rok wansukna nangkha. Tamo khe ang omono kok sanai, Sajra no jeta khaijakha, omono lightly naya. Ang David Murasing. Proyojon kwlai kha Agartala Poschim thanani bwskango. Jodi justice maya, jodi arrest wngya o borok rokno jodi behind the bar rohorwi maya hwnkhe, ang la Agartala Poschim thanani bwskango thangwi achuknai hai se. Tiprasa no amtwi khe khai man glak hai se. Ar tei amtwi khe khaijagwi ang nai bo man glak hai se. But let's see, wait, tamo wng nai gana. Tini ang Sajra bai kok salaikha. Tei omoni badai tei kaisa jinis tini ang khub chorcha khai tongo, bubagra bai salai tongo. Tripura hao CPIM ha kubuni dopharno bago bago hwnmani abo kok to khnakha. Phiyaba ADC manmani yagulo bo ADC o 25 years communist rok rule khaikha. Communist rule khaiphro industry ni bumungwi poder por bumungwi bahai khe ADC ni land no Tiprasa rokno khogwi nai, Tiprasa ni jaga no openly nanga babe borok kubuni dopharno jaga baknani samung khlaikha poder por bumungwi nai, aboni data bo ang kari tongo. Plus government no omono request khainai, a data rok kari baimani pore joto o je CPM ni amolo omo hai khe je kubuni dopharno je bakmani jaga rokno cancel khaina nangnai kintu. Karon borok illegal bhabe amtwi khe bak bai kha, abono cancel khainai kintu, cancel kintu khaimano, cancel khai pura Tiprasa rokno obo bagwi rikha hwnkhe, pura Tiprasa rokno o jagano bagwi rikha hwnkhe kaham wngnai. Ar aboni samung bo ang tak khaina nai tongo. Let's see what I can do, what we can do, and what Bubagra is going to do. Please, jottono kisa naising di. Tini Supreme Court o verdict borok order rwna tongmani kintu guri katwi khe riliya tei disturb khai rikha isi. Khwna to marnai bwle order, soni to marnai bwle. Let's see.